Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дысон ӕхсӕв ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр кадджынӕй банысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ зӕдты лӕууӕндӕг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуанмӕ, цӕмӕй бакувой, ссудзой цырӕгътӕ ӕмӕ рухсзӕрдӕйӕ аздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Чырыстон диныл сӕйраг бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд дысон ӕхсӕв Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр. Службӕ райдыдта ӕмбисӕхсӕв. Дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыд ӕркодтой аргъуаны алыварс. Афтӕмӕй уыдон сӕмбӕлдысты арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр Хуыцауы номы литургийӕ. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сыххӕст ноджы иу сывӕллоны ногазон бӕллиц. Чысыл Забиака Аслан уарзы музыкӕ ӕмӕ Митын Дадайӕ ракуырдта хъазӕн синтезатор. Уый уӕлдай ма Асланы бинонтӕн Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы номӕй балӕвар кодтой телевизор. Асланӕн ногазон арфӕ ракодта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ногазы сӕйраг митындада Гаглойты Алан абуцы хӕс кодта Забиакы Асланы ногазон бӕллиц. Йӕ фыстӕджы Аслан митындадамӕ ныффыста хиирхӕфсӕн музыкалон синтезаторӕй кӕй хъӕуы, уый тыххӕй, ӕмӕ абон Цыппурсы бӕрӕгбоны Асланӕн сыхӕст йӕ бӕллиц ногазон акци Моя рождественская мечта-йы фӕлгӕтты. Письмо дын Дед Мороз бафарста, ӕмӕ дын ӕй рарвыста. Фӕхӕццӕ дам мын ӕй кӕнут мӕ гыццыл лӕппуйӕн. Мӕнӕ цӕмӕй дам нӕ низ уа. Здоровья крепкого и спокойно. Сывӕллоны ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Аслан музыкӕ уарзы йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Нырма лавдаз йеддӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уымӕ гӕсгӕ ӕцӕг музыкалон инструмент нӕ ракуырдтой Митин Дадайӕ, фӕлӕ хъазӕн синтезатор. Ныффыстон Дедушка Морозӕн письмо и бахастам синтезатор. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг ногазон акци «Моя рождественская мечта»-йы фӕлгӕтты сӕххӕст уыдзысты фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕры баллисттӕ. Более 50 детей Джавской школы-интернат, Цхинвальской школы-интернат или Ингурского детского дома приглашены к новогодней елке, чтобы получить свои подарки. Те ребята, которые по тем или иным причинам, в силу здоровья не смогут прийти, к ним мы, наверное, будем выезжать по домам. Все ребята получат подарки, мечты у них были у всех разные, у кого поскромнее, у кого покруче, но тем не менее постарались выполнить мечту каждого ребенка. Ацы мадзал уагъд цӕуы президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕмӕ суыдзӕн ӕрвылазон. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.